Saleuem keu alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia umum, tokoh masyarakat, Pak Amir sebagai rakan ketua Kajian Pusat, Tuan Rumoh Kami Bit dan mandum nyang ka beuhadir. Dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, bak uroe nyoe ka troh kameulangkah keunoe u meunasah teungoh mantong bila. Nyang teuka adalah rencana dan tujuan untuk membuat hubungan silaturahmi antara meunasah dengan meunasah teungoh. Dan insya Allah dengan bahasa lain, geutanyoe keuneuk kirém duta besar untuk perwakilan Nanggroe Tingkeum keunoe u Meunasah Teungoh. Dan tujuan beuna hubungan erat antara Nanggroe Tingkeum dengan Meunasah Teungoh. Mungkin ureueng Nanggroe Tingkeum geujak keunoe, keunoe jeuet keu geukeulé-keulé lom, kan? Insya Allah, antara ramé nanti kita ureueng Meunasah Teungoh geujak keulé. Nyang walaupun kamoe nan sagai Nanggroe Tingkeum, tapi rak saban beutôi rukon jih. Mana jeuet, hai beda, kan? Contoh, nyoe baru nak pun bukan. Kan? Jadi dengan keadaan yang sama, yang kedua, aneuk kamoe nyang na di Nanggroe Tingkeum, mungkin dengan bahasa dan istilah lain, sekiranya sebagai seekor kumbang adalah mencium bau yang sangat harum nyang na Meunasah Teungoh. Igoe geuteuteup, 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 pat bungong nyan cukup mangat bèe nyan. Rupanya di Meunasah Teungoh. Bah inan jih, peugah ban seupôt paléng mangat lom. Bah inan, bah inan, bah inan. Ha, bah inan, bah inan. Jadi dengan keadaan nyan, maka peugah geuteuteup rupanya bak geupeugah lé ureueng Meunasah Teungoh, Meunasah ka hana mungken dahulu. Rupanya paih ureueng Meunasah. Ha, jadi rupanya paih ureueng Meunasah. Jadi, keuneuk tanyong pat Meunasah Teungoh. Meunasah Teungoh pat, hana payah tanyong Meunasah Teungoh. Tajak Meunasah laju meureumpok. Rupanya bak geupeugah. Jadi dengan keadaan nyan, mungkin cara kecil-kecilan untuk hubungan antara keluarga dengan keluarga, ka lheueh cit, peue kheun, tidak bisa jeuet kamoe jak untuk uroe nyoe, khususnya di Alibit, mungkin insya Allah dengan hati yang terbuka, pintu terbuka, peue kheun, teungku-teungku nyang na di Tingkeum kamoe alu-alukan. Ya, artinya kamoe harap supaya jeuet langkah, insya Allah lôn akan trok langkah. Dengan keadaan nyan, hah, ngon lupa pih ka lheueh na geubri bayangan, mungkin sebelumnya nyan ka lheueh na antara koordinasi antara dara barô ngon linto barô, mungkin kan antara keluarga dengan keluarga tadi. Cuma lé geutanyoe bak uroe nyoe, di kamoe uroe nyoe adalah sebagai jembatan. Ya, sebagai jembatan, langkah. Dengan keadaan nyan, kamoe harap bak syedara keluarga kamoe nyang na inoe di Meunasah Teungoh, meuneurimong kamoe, walaupun kamoe nyoe sangat keutinggalan, sangat rakyat dan sebagainya. Ya, tetapi kamoe lakée, kamoe gadée, di kamoe nyang ka lagée, ka lagée, ka lagée keukuatan kamoe. Berikut pada nyan, mungkin kamoe jak bunoe, watée neukalon adab, sopan, mungkin kureueng. Tanyong-tanyong, pakon kureueng that adab ngon sopan ureueng droe watée troh kamoe. Di kamoe nyang keunan adat, nyang keunan sopan. Ya, jadi ketika, peue kheun kamoe mungkin kureueng menyenangkan watée troh kamoe bunoe, mungkin teurupa-rupa. Ya, na tamong ureueng agam, tamong ureueng inong, na tamong ureueng inong, tinggai ladôm dan sebagainya. Nyang ka bri-gen kali bak neukalon, bak peue kheun neu-eu nyoe kamoe lakée meu'ah nyang sangat-sangat rayeuk. Kemudian berikut pada nyan, na kamoe ba oleh-oleh nyang sangat-sangat sedikit, di dekat, nyang hana layak dan hana pantas. Ya, tapi di kamoe dalam harapan geutanyoe beuteurimong. Nyoe keuh nyoe nyang na keumampuan kamoe, mudah-mudahan nyang ata jih teutap nyoe adalah beujeuet keu hubungan nyang erat antara meunasah teungoh deungon meunasah beutungkeue. Deungon kareuna nyan, kamoe jak keunoe uroe nyoe adalah jak ikat janji, kuota lé geutanyoe nyang ka lheueh tameujanji. Maka uroe nyoe insya Allah, sebagai tanda kajadée, Pat na kaboh ba, padub manyam ubah meunan? Peuet. Nyang mungken nyoe sa teungoh, nyoe dua teungoh. Sabab nyoe peuleueh hai lucu. Bukon hai, nyoe surat. Nyoe barang. Nyoe dan nyoe, kamoe pulang bak tuha gampông, supaya neuseurah kepada yang berhak menerimanya. Nyang keuinoe ilée, insya Allah, di likot pada nyan mungken nyoe buet nyoe nunggu, na padub-padub macam. Na nyang tiga tak toh laju. Na nyang tak reunoe siblah, tak reunoe siblah, lheueh limong geutak baru. Baru. Ya, geutanyoe tu kiban peujanjian, meukayo bak kan? Ya. Ya, pu datak ju tiga. Mam datak, ubah ju tiga. Ya, artinya dumpu-dumpu tiga, jak ju dumpu-dumpu tiga, hinan, ladôm keu meunan, Pak. Jak ju tiga, rupanya pu sijuek ju tiga. Ya. Rupanya keu meuningka awai, kan? Jak, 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 tapi nyoe kiban cara tameusyawarah nyoe. Pokok jih uroe nyoe teujak nyan tahap, mungkin tahap kecil keu kamoe jak, nyoe ka tahap dari bacut, keunan ka dari bacut, ka tahap dari bacut. Dan insya Allah akan tasambong lom tahap-tahap nyang akan datang. Nyoe tanyoe kamoe seurah kepada Abu Mum, meurangkak beusi, ban buah keudroe bunoe. Mungkin meunoe bak nyang keubah meurangkak beusi. Nyoe lôn lé putroe keu Imum, nyoe beuet lôn beusi. Nyoe meunan buah lah. Jadi ngon keunan nyan, nyoe keu Imum, supaya diberikan wajib. Dan karena panyang macam ukeue nyang akan dibicarakan, meunyoe gohlom deuh dua itu, deuh tujoh dua nyan, mantong nyan ada haba, ya kan? Maka inoe panyang tai deh. Daripada inoe, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Puji beserta syukur geutanyoe peuseurahkan keuhadirat Allah Subhanahu wa Taala di ateueh segala limpahan dan nikmat dan rahmat Allah kepada geutanyoe bandum. Kemudian rahmat dan sejahtera geutanyoe doakan kepada Allah. Semoga Allah selalu mencurahkan dan melimpahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau, kepada tabi'in tabi'in, segenap para ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Kemudian penghormatan kamoe kepada Abi, kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, dan kepada tokoh agama, dan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang hadir daripada rombongan calon linto baru. Kemudian penghormatan kamoe lom kepada ahli bait dan kepada seluruh saudara-saudara kamoe. Maka hana lôn peupanyang mukadimah, lôn tamong dalam maksud sambungan daripada Abi bunoe, bahwa lé Abi sampaikan bunoe kepada geutanyoe bahwa keudatangan rombongan dari Alue Teungkeum keunoe bak teumpat geutanyoe nyoe meulasah teungoh. Nyang tujuan utama adalah untuk sambung silaturahmi, hubungan keluarga, hubungan antara masyarakat di Meulasah Teungkeum dan Meulasah Teungoh mantong geupeu. Dalam hal nyoe geutanyoe meudoa bak Allah Subhanahu wa Taala bahwa ata nyoe beuteucapai. Geutanyoe useuha dan tairingi deungon doa, nyoe mandum adalah takdir daripada Allah. teuntang hase putra nyang geutanyoe maksud nyoe meurupakan kudrah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian oleh Abi bunoe geusampaikan bahwa gobnyan dan rombongan geujak dari Alue Tingkeum keunoe na geumé seudikit oleh-oleh nyang anggapan droeneuh nyan bahwa seudikit dan cukup dit. Tapi bak pandangan kamoe adanya, ata nyan adalah seolah-olah ka meulasah Alue Tingkeum keunoe geumé. Walaupun ata nyan dit geupeugah, tapi bak kamoe rayeuk dan cukup brat berharga. Kemudian, menyangkut dengan adab yang disampaikan oleh Abi bunoe, bagi kamoe terhadap adab dan di ateueh hal-hal nyang laén nyang serba keukurangan daripada pihak jamé kamoe, bak kamoe kalon dan bak kamoe nilai, nyoe hana nyang jeuet keu kureueng. Bahkan kadang-kadang daripada kamoe nyang leubeh kureueng bak sambot jamé-jamé kamoe bunoe. Maka disinoe lôn tamah bacut, dalam hal nyoe, di ateueh sigala keukurangan kamoe rab segi penyambutan jamé-jamé kamoe bunoe, kamoe pih Abi dan rombongan-rombongan jamé kamoe, kamoe lakée meu'ah beuraya that. Kemudian, dalam acara pokok dan acara inti nyang bahwa bunoe geupeugah na saboh keumbang bunoe, na saboh keumbang dari Alue Tingkeum bahwa neuneuk com saboh bungong nyang cukup that mangat bée, teunyata bak geubalak-balak inan meulasah teungoh meurumpok keumbang nyan. Man nyang kamoe teupeue silapeh bahwa na keumbang. Po na bungong, ah? Na bungong. Dan bungong nyan dan cit ka sama-sama tamaklum, karena inoe keunan peuet boh. Peuet boh bungong. Peuet boh tangkai. Peuet boh tangkai. Ya. Man sasaran bungong nyan ka meusoe meunan. Ka meusoe. Nyan hana peureulée ditabah. Dan lagée Abi peugah bunoe bahwa na geumé sedikit tanda jadi. Nah, jadi nyang tanda jadi nyan adalah atau mahar sebahagian ilée nyang geusampaikan lé Abi bunoe bahwa ka lheueh geuseurah lé Abi keupada kamoe, dan ata nyan ka kamoe teurimong deungon até nyang lapang dan ka kamoe teurimong deungon nyang sempurna. Ya. Nyang kapah lalu mah. Hah, kapah ata nyan ka? Leupah na keudum dong. Jadi lewat kamoe jadi beutôi keudum. Baca lé geutanyoe. Jadi bak nyoe, dah leupah kan berarti, apa ni? Bak kurang nyoe. Tanyoe na dua ôn pura. Ada dua boh bahan. Jawa ni, Jawa. Saboh ini bahan saboh. Berarti menyupa 12 gram. Nah, 12 gram. 12 gram, 68 biji, ya, Bi? Berarti memang 12 gram, cukup banyak. Empat, enam, enam gram. Nyoe, dua boh surat, laén watée bloe lah. Tanggal 15 bulan 2. Tanggal 12 bulan 11. Saboh bunoe. Hah? Saboh bunoe. Bak nyoe. Rupanya ada bacut-bacut nyan, duduk kena. Oh, di dua boh surat, eh? Nah, mungkin nyoe meunan. Ada bloe kubang biru, mungkin biru. Nyan bisa order kan? Maka dalam peunuwoe nyang geumé lé Abi bunoe dan rombongan daripada Jalan Linto Barô bahwa ka lheueh kamoe peuriksa bahwa nyan telah kana lagée nyang geupeugah bunoe. Kemudian untuk acara selanjutnya, ya, yang akan talanjut pajan hasil musyawarah daripada dua boh pihak keluarga. Maka dalam hal nyoe, nah, kamoe sebagai ahli bait nyang terutama kamoe lakée terima kasih beuraya that kepada jamé-jamé kamoe dan kamoe lakée meu'ah di ateueh segala kekurangan daripada pihak kamoe. Maka untuk sementara ilée, lôn tuan padai dan meunyoe na tatamah eunteuk, kiban nyang sepakat dalam hasil musyawarah daripada dua boh pihak. Dan ilée daripada lôn tuan, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.